nigo obogambi korwe bwarenge no musongo omugusamaro tae gugetari ekara abantu bande bakoe gubogambi akabwate gari yo musongo gakuboringa nkieke mwa igari mbona imesimama omuntu olengorora agatebia omuntu ororanga yaya na baro bategete muntae gubogambi bakaruoro bagateba nga omuntu goja ko abantu aba baragirite mono bari chinguru bakamaya bateba nga rumobo kumegesa maro singe njoba teneti gari eri yo musongo karako ko enda taba ekibugambi na baete na baru uniform kare bugambi bwe bwalenga application kwale gokora bakwale goika kwae gubugambi polo tiangirane umusamaro nale igora ali enchoro musamaro nale enchoro igoro asa abantu bakuruku babo gichana marabuli bakoba umusamaro nale mutagara sabantu bakuruku babo chona bale abantu babo tisimbaro abantu bale nyagachi abantu bakuruku babo aroni matete nga eguchanja ichora kintiri ti aroni yakara aroni ne kerubalenge tochega iga gucha gucha nige kuruku gucha sengencho erie orochero kuruku gucha no aroidete bosamaro rukagenda bogetutu oseuri chini yaya gere garia kiabanyoru egatirimboka goika egacha bosamaro kanda bogetutu ekagenda nyaribari kagenda bubasi kanda bumachoge egatiga omonto okorokwa omonchari bweka na omonto no mugusio mugima abantu baterere ngachi sani sano nemo ne liege sicho no mugusiga bwata bamura batano nomo niga bwata mumuro korokwa mugirango mumuro le korokwa mugetutu mumuro le korokwa mo omunyaribari umubasi no machoge no monchari omura batano nomo poro tiangira nebo samaro tutirimboke goika mpaka toike asakuru kwa umunyara mate ntubwate abamura abasamaro bobwata abamura batatu umumura yo abantu bari busamara ntubwate nyamukinero kebenero ontoromene yakorataki nero abantu abekero bagutirimboka goika abantu babere busamaro gaiga ntoika goteba umbagi michira sabara abantu babere burayi babwena tako bahonad ni busamaro umbagi michira na liobuocha kendi ogeto otachi na babere birogo binene kaise busamaro ga na pension ikegoro ogero ralire igarenge gendo go national assembly ali Kisumu togocha omuntu onde ekero sabe yacha umusabe yo mutangani omuntu roko kumugeni nyakegengo naro begete sabe obege tu musabe yo mutangani ekageragaja kulika abantu baye sabe abantu umuchibo mutangani bosamaraiga na baya kera baya ruo akabwatigwa no muntu okorukwa imbo samaro location ya bosamaro masaba akabwatigwa no muntu okorukwa chali chiorina maataria umuchibo mutangani gare korukwa ochengo oyo nomo ochengo na abanyagenke mbali busamaro abanyagenke mbali machoge abantu bakuruku babo mugako kurukwa butu orengo mugambi naba machoge lakini nabanyagenke bara uicha abantu bakuruku bari gucha kurukuraika bakuruku babo nko uche mugambi kuruku ochengo orengo mochibu ogende utirimboke maate twanyoliro mochibu mutangani ororo n'omuntu ore korukwa chibu ochengo akabwati kuno muntu koruku mukembo buna mumanyo kenye nero kurite bono iga bono bantu baroro baracting muntu koruku matara na shem mochibu ntoranyora mate inibo samaro tubwati sublocation ni nye tubwati choro sublocation bigaga sublocation kegogi sublocation bigaga sublocation na ikobe iga sebo samaro otubwata basabuchibu bane n'abachibu babere igona enda batutigarite magega kurugura iga nchoro ruguru ogenda bakumunyara nimbatebi secondary school chiro na primary school chiro ndubwate nchoro
ntubwate Mutagara, tubwate Riamandere, tubwate Nyantaro, tubwate Mariba, tubwate Nyakoria, Nyagachi, toche gucha, tubwate Riakimai, Nyanturago, Kigogi, Kura, Kiang'inda, Kianungu, Nyagechanga rero marani, togende Girigiri, togende Gesiaga, togende Ekoro, togende Ting'a, togende Nyachururu, tukurire skuru ekuru kunyangena, ekarango munyara kurigereti yanchore ngumbu. Chi secondary school si chirororo, ntubwate enchoro sasati nero, sasati nero. Toje secondary school chirororo, ntubwate enchoro secondary school, tubwate Mutagara, Riamandere, tubwate Nyantaro, tubwate Nyagachi, toche gucha, tubwate Nyachochogo, Kiang'inda, Kura, Marani, Kianungu, Gesiaga, Nyachururu. Those are secondary schools. Tugucha Nyagetari, tubwate Mutagara, tubwate Riongige, tubwate Nyangweta, tubwate Nyanturago, tubwate Kura, tubwate Kiang'inda, tubwate Kianungu, tubwate Ting'a. Igene itambe nero nena secho yabwati kuna Ting'a. Chipolitaka nikitubwate ni Busamaro, tubwate Mariba, tubwate Riamandere, tubwate Bigege na Ting'a. Chionsi echo achigotoka gwitini Busamaro. Obugambi bwabere kurumaega ese West Mugirango, omundu gambirite emyaka mingi mono, the late Nariobuocha obwati guna Kegoro na ende bono nturanyora mugambi onde still ya ntoganyete igo minister Mutang'ani koruaiga oletenete branding and energy no the rate Nariobuocha na rorenge minister Mutang'ani koru West Mugirango, let me say in Nyamira County na Mutang'ani. Ntubwate factory ni Busamaro, tubwate Kebirigo yetali pironga di Busamaro. Tubwate kubeka igora libige igere itambe igoro asakuru kwa bigege satellite teraba tubwati gentekyo. No ane chiro ni Busamaro ntoyere Busamaraiga in full. Busamarandu bwati chirere yoka igatogota bere independently atusangete mosobeti nabagitutu tugasanga Makeru nabagitutu tugasanga Ting'a nabagitutu ari tubwate Makairo tusangete nabagichora Ting'a tugasanga nabagitutu tugasanga nabagichora na igaruguru tusangete nabagitutu eyekoro kwa masobeti igo Samaru nabanga naigo Samaru n'omuntu mung'aini mbintu byabulire akoe gunere lakini rene ngokorera ngaki aiga stogukwana kuruo mucho mogerera so bumbagi mogerera no mwa michira igo narorire gesunte nari ngabo tuko taya teyo egento twarorera no musuma biangie kegusi yare gokorwa esaba gakabakare nabangina bakare babwata masikania manene lakini ngaki yabono buna yachiga charende abanyandu aromba leta chibeta chia kaboko gumungina kubwa umuswadi yakobekebe obekebe tumubuko gekare getinge ekero umuntu ari gutimirwe getinge nigo kiare kobera kuguru umuntu rabakorra kuruaria nga umuntu uri nabegete getinge bwobo akamote ngaro lakini rero esengincho yabeire abanyandu barete nga rende yabere western culture gokonyora umuntu nababegete chianga chiaye tabu umuntu tomaiti gusina nari nabantu baye usina na ngenchende kwanyora abantu bachire isiko yenyangi lakini omugusi no muntu mung'aini orengo tebete ngati gabekero muntu ebangiri okugoro kera chiro muntu uri kurukwanyanga tare nekero muswati arenge gutokare bwoye ekera chire siko yenyangi akona kogenda okuna gocha igare kubekero ebangiri okugoro yaba nero buna no getinga kende takore inyangi yaba buna getinga kende muntu uri bwensi okomorora oteba nga yaye ujo nyanga tare engatare no muntu uri kuna guita sokaiga rero nakaribu njonga rero nakaribu nyagete rero nakaribu nyagete ari kubekuru engatare okuguru
bamanyanga omuntu no mutaratari aba muraba mwoboa uitana na mweli oyo chuira na buoye uira na buoye ekera ire ni buoye igare ko korora muri bamansa imbe bwategendekyo umuntu abekire chumo kogoro tobole chumo eriero kogoro ne nerabwe takonyara kurusibweka kera chira tenire buoye aba muraba makori gubanda barushie bangiri eri kogoro omugako omoswati yirana omenya buoye igo na bana gotebanga enyangi yo mugusi negente kiarenge kogera kiarenge abagusi bamanya batwara masikani na ende karato genderete na Kishi Television tima etinga yo morali ara ntebi kogenda guchina ende lakini nyangi yo mugusiero na bana recommendera guikaigo ekero murigerereti koru Kishi Television nga aiga to so gukwana kurwa se omochio mogera at large na michiro mwabo asobumbagi michira asomugago guchuria si ombagi mogere ochogotuo otatuoro kiabuna tuoro kiria magana ye chinteru otuoro kirie konu otuoro kirie kemunu otuoro kirie gento buna biare gutumeka asomugusi bagusi babwate matoke gacha gocha rero kige na kikiare ko tumeka bune tray ase omugusi okare kento bare gutumeka sa ko kikiare go sibiguni go kiare kworo kyobwanja ni so mugusi agakora taire aronga kero muntabe kero yakombe kiaye abantu bare gatongerie getabe kama uno toka gotebigwa igo omugusi no muntu bwanje to bwanja ni litangani na ende omugusi na tetenga bari bwa babeke ande igo na manyete nga ekero bari bwa mire bonorete egento kiare korusia se keburugo ne keande na ende tari keburugo kiare nge mugango yore kobekwa egento kiare nge chinchara kiare korutume kanenya karuga enyakaruga nayo yare koruga abantu bareta babeka tari suguri yare koruga nenyakaruga yare nge koruga yare nge korukwenyongo gose mbiru erienene nere yare korukwanyakaruga igona bana ari batebanga kurwa igase guche bate so bumbagi michira okurugwa ari bagumurga ngombagi computer nero umuntu mutaka ni kurugusia kumanya mangana yichi computer mono chikari gochaka mwana kangwerere na karakuga kari gotebwa kama ite computer igo ombagi no muntu lengo mungaini na ende gento na rigereria iga Kishi Television gento na ri shida nene mono na se omuliro teyo so bumbagi omuntu monene omuliro ererete gucha rogoraria gocha mata iga muliro toyo obarige sinka egekora no twateba egucha ne makairo ochigo sanganire so bumbagi michira aiga se egwodi ya egwodi ya gesima ne egwodi ya busamaro negoti ya magombo chionse chikumira na igaso ombagi michira lakini ngento na kumirie na ene na ichani nkeria nga ekegenga nkeyo abante gento bakomena menia ngenjeri umuntu ale komena menikare muriro toyoga igo na ale goteba nga komo go inyora bainani mwenyora na guche bate muriro tokora tiki muriro toyo igo abantu muri gereti Kishi Television na tugukwana kuruso ombagi michira ke omugaka aretire na kikiare korukwentere ngenjeri twakwana nyangi yo mugusi yare gokorwa entere no bare kobeke ebinto maiga munambegete kiara kiana iga eminyikieri yare kobekume omuntu manya kobeke kogoro ngwa mbabwate etago ne yare gwakwa semenyikigati nentere ensemeye nereye enere entere yo mugusi egetinge rero yare kobekwa karo minyiki ya itere gatiabwo abeke ebintu ebyo yaona wake tago kare atire ichare kubangwa ichare kubangwa kokoro muna kongana ine rentere esabangina abali kuchwara